Bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzaan hi tuni nakin kan tlawm deuh rua ti ka ruah. Tuzaan kha rianṭuanmi maw dang tak kan um men lai i zei si hmanh ah thawngṭha chim dei khan kei ka duhnak cu nu le pa van tam deuh vak cu ka van duh ngai nain zei ti awk ṭha live an zeihmi zong kha rak ngai ṭhan te ko hna seh law tuzaan lei van zoh ṭi usih ti ka duhmi cu Pathian a ṭihmi innchungkhar ti si. Hi ka chim tingmi hi keimah hi fa ka ngei lo. Nupi zong ka ngei lo. Nupi le fa ngei lo mi nih hin nu le pa van in cawnpiak zong he ka te lei cun ka siarem lo ngai. Sihmanhsehlaw hiti lei in van la van i lak usih law a ṭha lai. A zei kei nu le pa ka sinak hi belo si cang he fa a ngei lomi siasa lo hmanh nih cawnpiak a hau cangmi ka si ti tu in khan van i ruat tuah hna usih law belo bak si cang fa ngei lomi hmanh nih an kan cawnpiak cang a hau le cu ruangah cun thlarau le kai zuam deuh a hau ka van i ṭhang deuh a hau kai patak deuh a hau ti tu in positive tein zoh khawh van i zuam hna usih ti kha van chim ka duh. Tuzaan cu mirang holh ka telh la lo. Caan caan te kan fa kan nau le caah nu le pa ṭihzah a biapit ding te hna ka van chim le ah khan cun ka van telh te lai i a zei si hmanh ah mirang holh siseh ka van telh tikah khan nu le pa nih khan nan ka theihthiam lai tiah ka ruah. A ruang cu kan fale hin la holh nakin mirang holh an van theihthiam deuhmi si tikah hin kei le chikkhat te lawng caan tawi te lawng an sinah um ding ka si tikah mirang holh zong ka van telh tikah khan siasa lo he mirang holh ai cuang ai ti hna khan rak ka ruat piak sual hlah u law nan fale nan nau le theihthiamnak ding ca i ka chimmi si lai ti kha van chim ka duh i Efesa chung kha kan van zoh ṭi hna lai i cu chung i kan van zoh hlan te ah ka hin Bible cu kau lem duh hlah u law kan kan tar piak ko hna lai i kan tar piak mi kha na van kau te ko lai. Efesa hi ka uar ngaimi Bible cauk pakhat si. A ruang cu Paul hi caṭial a thiam tuk i ca a ṭial ning khi anih catang a ngeimi a sinak te khi lang. Cucu Efesa a ngan pakhat in a ngan pathum tiang khi zei kan ti lai thlarau lei ah thluachuah kan hmuhmi Efesa ngan pakhat a hme pathum ahcun we have received all the spiritual blessings from Christ. Jesuh Khrih thawngin van thluachuahnak vialte pek kan si cang ee tiah ti. Le kha a tang a van pehmi cu van thluachuah cu zeidah a si ne? Khrih chungin kan hmuhmi thluachuahnak cu zeite poah dah a si ti si ahcun a pakhatnak ah amah innchungkhur khar ah cohlanmi kan si. Zeitik caan ah dah cohlanmi kan si ti si ahcun van le vawlei ser hlan in nannih cu cohlan nan si ee tiah kan ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A mak tuk cu mah hi. Van le vawlei ser hlan in nannih cu Khrih chungah thimmi nan si a kan ti. Nang le kei Bawipa nih a rak kan cohlan caan hi kannih kan ruahnak ahcun khamh kan si hnu lawng ah hin a si rua tiah kan rak ruah nain Bible nih a kan cawnpiakmi cu van le vawlei ser hlan in Pathian nih a thimmi vialte lakah a thim hmasa bikmi nangmah hin a si. Mah cu kan uar tuk cu a si ko lo maw? Tahchunhnak ah nu pawl nih an uartu tlangval pa kha nangmah bak kha an uar hmasa bikmi na si ahcun na ca khan a sunglawi tuk lai cu. Cu si lo i na hawinu kha a helh mah kha ngah kho lo. Na hawi chin kha a helh a ngah kho lo i a pathumnak na si ah khan cun bel lo si cang. Kannih zong a pahnihnak kan si lo, a pathumnak si lo. Arfi le thlapa le zeizong vialte a ser hlan ah a thimmi pakhatnak kan si. Cu te pawl dah thluachuahnak kan hmuhmi cu si. Khrih chungah ngaihthiam nan si ee tiah a ti. Khrih chungah tlanhmi nan si. Khrih chungah hin Thiang Thlarau in seal with the Holy Spirit ṭazei in cumh cangmi nan si i cu Thiang Thlarau ṭazei ai ceih cangmi cu Pathian fa sinak hmelchunhnak kha si ee tiah a ti. Atu cu Satan party kan si ti lo i Pathian party cu chim lo kan Pathian hi ka pa tiah au khomi minung kan si. Hika hin mu taksa damnak tiah ai ṭial lo, taksa rumnak tiah ai ṭial lo, taksa lei i hlawhtlinnak tiah a ṭial bak lo. Thluachuahnak taktak hi vawlei mit in tah awk ṭha lo. Thluachuahnak taktak ti cu cancer na ngeih zongah, na ngeihchiat caan zongah hi Jesuh Khrih chung na um si ahcun zungzal in rocotu na si cang. Zungzal a hmunmi rocotu na si cang. Cucu thluachuah vialte lakah a ngan bikmi thluachuahnak si. Laimi he Laimi ka ti tikah ka Laimi kan si ko. Mirang pawl sin khin thangṭhatnak kai tel tawn le Laimi sin thangṭhatnak kai tel ve tikah hin kan i dang. Laimi kut kan thlir caan le Laimi kan tui bik caan cu Jesuh lawng hi kan damnak. Kan taksa damnak. Ka zawtnak vialte Jesuh ka chanh lai i zumhnak in tong law na dam lai. Khi taksa lei thil lawng te i a bia kan van rel kan van sak i kan van tuimi khi a ṭha ko ma kha tui ding si ko nain kha kha Bible nih cun thluachuah taktak tiah kan ti lo. Mirang pawl cu mu zeitik caan ah khin dah kut an thlir bik ti si ahcun Khrih nih kan suan a kan aiawhnak i thihnak a kan teipiaknak i thihnak a tei i cucun van Pa Pathian orhlei kam ah kai i cu kannih zong thihnak teitu kan si ve nak Khrih a rat ṭhan te tikah cu thianghlimnak in hrawmh kan si lai nak a sunparnak hrawmh kan si lai nak caan ah hin cun kut an thlir ning a mak lawlaw bak hi si. Atu Khrihfa labu khi ṭha tein ngiat kho van zuam hmanh u law khamhnak hla paohpaoh khi a hme sorry a cat a cang pali nak hrawng khi cu Khrih thawhṭhannak i sunparnak kan i hrawmh lai nak kong lawng deuh a si te lai. Tahchunhnak ah zeitluk in dah na lian ngan ko timi nak kha mu cacang pali nak ahcun thangṭhatnak he Khrih nih a rat tikah a hmai ah kun in zeitluk in dah na lian ngan ko tiah a hmai ka kun lai. Tahchunhnak ah maw vailamtahnak cu ka tlaihchan ko a hme pali a cang pali nak ahcun zei si kha vailamtahnak cu dinnak in ka zulh lai cun cu dinnak ka zulhnak thawngin keimah zong a sunparnak ah kaa hrawm ve lai hei ti bantuk kha cu ka chim duhmi kha si lo na Efesa hi zeitluk in dah a thuk ti kha van langhter. A hme pahnih kan van rel tikah cun Khrih chungin nunter kan sinak kha kan hmuh. Cucu kanmah tuahsernak si lo, Khrih i vailamtahnak vel thawng lawng tein cucu kanmah tuahnak cun zumhnak thawngin khamh kan sinak. Le cun a hme pahra te khi khi a hme pahra te khi ka tlaihtleng Bible pakhat si. Cu zeidah a si ti si ahcun a Bible ning te cu si lo nain a chim duhmi cu mah hi si. Thil ṭha tuah ruangah khamh kan si lo nain khamh kan si cu thil ṭha tuah ding in khamhmi kan si. A ngan pathum, Efesa ngan pathum ahcun Jesuh Khrih hi biakam hlun minung sinah cun biathli bantukin rak thuhmi si. Zeiti set in dah a rak rat lai ti kha an hngal kho lo. Jew mi pawl nih cun anmah ca lawngah a ra lai ti kha an rak ruah nain a van rat taktak cu Jew lawng si loin Gentile kanmah ca zong a rat ve lai nak kha a chim. A hme palinak ah cun kan dihlak in Khrih ah u le nau kan sinak le pumkhat kan sinak kha langhter i cu pum chungah cun Bawipa nih hin pahrang a pekmi vialte an um i cu pahrang pekmi pawl hna cu cu Khrih a pum ṭhanter ding ah khan Bawipa nih hin pahrang a kan peknak kha kan hmuh. A hme a ngan panganak ah cun Jesuh Khrih nawl cawng u a kan ti. Zeitindah a nawl nan cawng lai? Thianghlim nun ṭan u a kan ti. Lihchim kha ngol u a kan ti. Ah, holh ṭhalo nan chimmi nan hmurka in Bawipa duh lomi bia nan chimmi hna ngol u a kan ti. Jesuh caah van mei bantukin ceu u, cucun Bawipa lawmhtermi thil kha kawl u law a van ti. Cu a van dih le cangka in cun zeitindah Bawipa lawmhtermi thil na kawl lai timi a van dih le cangka bang zeidah a peh ti si ahcun pasal hna nan nupi hi Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin nan nunnak dihlak in daw u ti. Cu dih in cun nupi le hna va tangah i dor u law va tangah hin va hi Khrih innchungkhar kha lu bik a si bantukin va tang i nan dornak nih Khrih sunparnak a langhter. A mak tukmi cu pumpak kan sining Khrih hnuzulhtu Khrih nawlcawngtu kan sinak kha pumpak ca lawng a chim lo i innchungkhur khar zongah langhter ding ah kan fialmi si. So Efesa ka rel tikah hin kei vup tiah kai fiang colhmi cu oh number one thil ṭha tuah ding in khamhmi ka si i cu thil ṭha cu a pakhatnak khoika dah ka langhter lai? Keimah te lawng kumnak ah ka langhter lai. Thlennak cu khoika dah a um hmasat lai? Ka khaan te lawng keimah kumnak ah a lang hmasat lai. Pulpit cungah a lang hmasa lai lo, mi zapi hmai a lang hmasa lo, keimah te lawng. A pahnihnak ah innchungkhar a lang lai. The Christian life, right? Where does it start? It starts in your room by yourself. Then where does it lead to? To your family. Pulpit cung kai riangmang i kut hna thlir len ṭung nain nu le pa a ṭihzah lomi fa cu mi hrokhrawl si, mi hrokhrawl. A ngah lo. Zeidah a lo ti si ahcun Pathian nih hin Khrihfa nu langhternak ding caah hin step a kan pek. Step 1 cu mah hi si, step 2 cu mah hi si, step 3 mah hi si, step 4, step 5 ti a kan pek hi. Tahchunhnak ah bawlung chuih na duh na thi, bawlung chuih thiam na duh si ahcun a bawlung chuih bak kha na cawn hmasat hau. A bawlung chuih na cawn hlan i a tactic na cawn si ahcun bia lo si lai. A bawlung chuih bak kha basic bak na cawn hau i cu ve bantukin zumtu kan nunnak i a hmasa bik mi kan laknak hmunhma cu midang si lo, kan Khrihfabu cungah si lo, vawlei mi hna cungah si lo, Bawipa nih a kan pekmi, kanmah nih kan thim khawh lomi thi le sa in kan i pehtlaihmi kan innchungkhar sinah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A pakhatnak ah cu kan family sinah kan langhter hau. Cu family sinah langhter ṭung lo i ka dang i langhter hi cu a si kho bak lomi si, a si kho bak lomi si. Cu ah cun Pathian ṭihzahmi innchungkhar kan van zoh ṭi hna lai i kei hi fa ka ngei lo, nupi zong ka ngei lo, tlangval ka si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thlarau fa tampi a ka pek. Le thlarau fa tampi a ka pek caah atu cu taksa lei in zeitindah nan fale ti nan zohkhenh lai ti cu kan cawnpiak hna lo. Ka cu cawnpiak awk tlak zong ka si lo. Cawnpiak kho dingmi minung zong ka si lo. Sihmanhsehlaw thlarau lei in nan fale hi zeitindah thlarau lei in nan ṭhanter hna lai ti tu hi cu cawnpiaknak nawl ka ngei ko rua tiah ka ruah. A ruang cu Bawipa nih a ka zaangfah ve le thlarau fa tampi ka zohkhenhmi hna tuni ahcun puitling nun a phanmi hna an um tikah cu bantuk ka van zohkhenh ning hna kha tuten cu practical in tampi ka van in cheuh hna lai i hi kan cheuh hna tikah kan nu le kan pa a pakhatnak ah nan ruahnak ah mah hi um hlah seh law ai hi bantuk bia hna cu Laitlang ah ka thei bal lo tinak kha ruak ruat chi che tau che pakhatnak Laitlang nan um ti lo tu cu Australia si cang. Cu ruangah cun ka siapa nih hin a ka cawn a piak tawnmi cu cu a hmaan ngai tiah ka ruah. Rick a ka ti cu ka mirang min hi Rick si le sai lo Pathian bia na chim tikah hin kum 40 le kum nga cung pawl hi cu thla lung campiak ko hna ti. A ruang cu an lung hak tuk cang le thla campiak i Thiang Thlarau nih an thinlung le an lung a den cikcek hnu lawng hin na bia an cohlan lai. Cu si lo cu an theihmi bia kha tam tuk cang le ka theih cang ko ti khin an i za tawn ti kha si. Sihmanhsehlaw kan kan nu le kan pa tampi cu hika lei chanthar an sining hi vawlei aa thlen ning a ran tuk tikah zeite pawl dah nanmah nan rak ṭhannak i atu ah hman awk a ṭha ti lomi thil pawl kha nan van thei ve ti tuk tuk ti lo le cu ruangah cun tuten cu mah kha ka van in chimh hna lai tikah khan zaangfahnak tein nanmah remh a hau ko tiah nan i hmuh si cun Thiang Thlarau bawmhnak sawm u law remh khawh van i zuam ve u tiah Jesuh Khrih min kan sawm hna. Cun kan Bible kan van rel ṭi hna lai aw. Can you guys show my PowerPoint up there? And then clicker kha ngah lo. All right. Efesa a ngan paruk a hme pakhat in pali. Kan dihlak in aw thangpi in kan rel ṭi hna lai maw? Are you guys ready? Kha tho tho da ve lo do. Sit up straight. Sit up straight. Ding ten chu, ding ten chu. Okay, thank you. One, two, three, go. Cathiang relmi Bawipa in thluachuah ang pe piak ko seh. Tawi tein thlacam ning. Ka pa kan i lawm tuk hringhran sunpar dengnak vialte nangmah ta si ko seh. Tuzan caan zong ah Bawipa na bia i hrawm ṭinak caan ṭha na kan pek ai lawm. Bawipa Pathian ho paoh hi chambau mi kan si. Mitling si hna usih law hohmanh thazaang pek zong kan hau hnga lo. Sihmanhsehlaw thazaang pektu le kan herhnak a ruang cu hohmanh kan tling lo caah hin kan nunnak ah remh a haumi tete kan theih hngalh lomi siseh, kan theih ko bu nain kan tuah sualmi zong siseh, cu vialte zong cu Bawipa remh kan hau. Hihi kan minung sinak in i remh cawk a si kho lo. Cu cun Thiang Thlarau nangmah sinin fimnak kan herh. Kan chambaunak kha rak kan hmuhsak ko law cun Thiang Thlarau nangmah sin ṭhawnnak kan herh. Cu kan chambaunak kan hmuh le kan i fian tikah remh khawhnak le remh duhnak lungthin, ṭhawnnak le duhnak lungthin rak kan pe ko. Bawipa tuzan kan theih dingmi na bia kan thinlung ah kan hna a lut i khatalei chuakmi so in kan hna a lut i kan thinlung ah a lan i kan nunnak hi a chuakmi bia si khawhnak lai kan nunnak kan caan kan zong vialte na kut thiang cu ap ṭhan in lunglawmhnak he Jesuh Khrih min thla in campa kan Pathian. Amen. Okay, let's read it in English. Okay, one, two, three, go. For this is right, Honor your father and mother. This is the first commandment with a promise, that it may go well with you and that you may live long in the land. Fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. So we are going to go over how do you become a godly children, not just for God, but for your earthly parents, all right? We're called to represent Christ wherever we are. But the first place where we're supposed to shine for Christ is with our family. And that's the place where we're all lacking the most, right? Kei hi tette va khang ding law. Ka innchungkhar hi um hna hlah seh law kei cu zeitik hmanh in thlarau le hin nanmah hmai hin ka dir kho lai lo. A pakhatnak cu Pathian a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin minung hi a kan hman i cu minung hna lakah keimah ka nunnak i a hman bikmi cu ka nu le ka pa hi an si. Ka nu le ka pa hi um hna hlah seh law asilole midang fa hna sining law sualnak i ka tlau lo hmanh ah hin mi tampi thlarau nunnak chanchuah kho ding dirhmun cun ka dir bak lai lo. Study an chuahmi US ah khin study an tuah tawn i study an tuahmi cu a number cu ka philh cang nain a hrawnghrang cu ka van theih i America ah khin minak pawl khi zakhat ah 40 hrawnghrang an si. 30, sorry, 30 40 karlak hrawng khin si. So minak pawl khi 30 i 30 thum thum li hrawnghrang khi an si ka van philh lo khan cun. Le cu minak pawl cu thonginn chungah hin a tla bikmi an si fawn. Minak hi US ah zakhat ah 30 hrawng an si i thonginn chungah cun minak pawl hi zakhat ah 80 an si. Le mah kha minak pawl ka nek hna si lo, ka racist bia kha si loin deira an chuahpimi kha kei chim duhmi si. Le cu minak pawl cu zeiruang dah hawinak in miphun dangnak in race dangnak in thong an tlak khun timi a phi an chuah le gang an i tel ruangah an sifah ruangah phunphun a ruang an chuah i cu hna lakah number one an chuahmi an chuahpimi cu innchungkhar khar ah ṭha tein cawnpiakmi nulepa an um lo ruang hin si ti. Cucun Bible hi a hmaan. Bible i phungthluk bia 22 a kan cawnpiakmi cu nan fale kha an zulh dingmi lam kha cawnpiak hna u law cucu zeitik hmanh ah an zamtak lai lo timi hi kanmah Khrihfa ca lawng si loin zum lotu ca zong ah hin a hmaan bakmi Bible si. Mirang holh in cun correlation a um. Ai pehtonh. Cawnpiak deuhmi fa asilole zohchun awk tlak nu le pa fale caah cawnpiaktu ṭha nu le pa cu an fale te hi an dihlak an si lo hmanh ah tam deuh cu an cawnpiak ning hoih in an kal i cawnpiak lo deuhmi thladorh deuhmi fa cu sualnak ah hin an vakvai. Cucu el awk a ṭha lo. Bible lawng si loin statistic ah hin tam tuk hmuh khawh a si. Kei zong hi kan fale te hi camp ka tuahnak hi sau ngai cang i cu camp ka tuahnak chungah hawi a lo lo deuhmi minung khin um tawn. Hawi a lo lo deuh ka ti tikah thangṭhatnak zongah a ningzak pang taktakmi khin um. Cu lawng si loin mi bia bia ṭha te an ngaih lio ah annih cu hawi hna khan an i chawn. A cheukhat hna cu saya le saya lo zong kha hodah ka ṭihzah lai, saya le sayamah te pawl hi zei bantuk bia ka chim ah dah ṭihzahnak a langhter i zei bantuk bia ka chim ah dah ṭihzahnak a langhter lo timi hna khi an thleidang kho tawn lo le a cheukhat hna cu fak ngai in keimah hna an ka pamh tawn. Le khi an ka pamh tikah hin ka ngaihthiam ko hna. Sihmanhsehlaw khi bantukin hawi a lo lo deuhmi fa an si tikah an um tikah anmah pumpak hi ka chawnh khawh hna lo si ahcun an sia le an siama ti kha ka hal colh hna. Hi hna lakah hin ziah hihi matin a um ka ti le a ruang an ka chimh. Cu lakah cun ka hal colhmi cu nu le pa hi teh ṭha tein ai pum mi an si maw? Nu le pa hi din ei hmang mi an si maw? Nu le pa hi an piangthar maw? Nu le pa hi thlacam nun an ngei maw? Zakhat ah zakhat hawi a tluk lo deuhmi cu nu le pa hi thlacam lomi, nu le pa hi pumh a fel lomi, nu le pa hi Pathian biatak ah a dir lomi an si. Tuten WACCC camp zong kan tuah. Nan fale lakah chimh ngai deuhmi an um, chimh ngai lo deuhmi an um. Sihmanhsehlaw kha bantukin hawi nakin a van pial sual deuh ngaingai hi ka van hmuh lo caah Bawipa nih nan dihlak thluachuah in pe ko hna seh. Cucu an ningzah pang tuk maw si hnga maw? Asiloah hawi kha bantukin hawi lo bantukin um deuhmi kha camp an rat lo bia dah si ka thei lo. Sihmanhsehlaw mah hi ai pehtlai. 1998 ah US ka phan. Kum 1998 ah US ka phan i Lai holh ka thiam bak lo cu. Atu cu nan hmai bak ah hin Mirang holh biafang pakhat hmanh cawh loin Lai holh in thiam tak in cun ka chim kho lo nain ka lung diriam te cu ka chim khawh ve. A hlan ah cun bianek an ka ti hmanh ah khin dakaw capo in bianek an ka ti hmanh ah khin dakaw ka tlai kho lo cu. Cu a tlai kho lomi pa cu nan hmai i Lai holh te ka chim khawhmi hi number one ka nu le ka pa nih Lai ca an ka chimh ruangah si lo. Lai miphun caah siaherhnak le zawnruahnak ka ngeihmi hi Bawipa sunparnak caah si ko sehlaw ka nu le ka pa nih kha kan miphun cu mah cu kan si ee, mah hi kan si ee, kan i tlaihchan a hau ee an ka chimh ruang han si lo. Number one cu cu miphun tlaihchannak pe khotu, miphun ca le holh duhnak pe khotu Pathian kha an ka hmusak i cu Pathian le an ka hruai cun Bawipa nih hin ka nun ah a ka cawnpiak le nan hmai lai holh tein ka chim khawhnak te hna hi si. Cu lawng si ka miphun hi kei cu ka dawt bak cu. A hlan ah cun Mirang hawi lawng te ka rak ngeih. Laimi he i kop te hna hin ningzah a ka rak ruah cu. A ruang cu Laimi cu ve lo style zong an thei lo Malay an phan ka te mi pawl hna khi Malay phan ka te mi cu an bawng bi tet le tet lo khin an rak kan rak ra. Kan i le mino te kan si ve tikah ningzah kan rak thei ve. Cun ha puai Mirang hmai kan van thuat kan van dir tikah cun an bawng bi cu zei bantuk in dah a tet ti si ahcun an voi an voi ah khin an bawngbi an phoih hnu lawng khin chuak cu. Cu tluk in bawngbi te hna ni hrawk. An sam kha sen em em kha nak tuah. Le mah kha anmah style ka nek bia so keimah ka chambaunak kha chim hei duhmi cu si. Mah lio ah cun ah ka rak ningzah ka rak zahpi hna. Sihmanhsehlaw atu cu ka dawt bik cu an si lo. Ka miphun hi ka dawt bik lo. Kei cu Bawipa nih hin dawt bik a ka fial mi hi a ka fial mi mi vialte va daw a ka ti caan ka miphun hi hlei deuh in ka daw lo. Sihmanhsehlaw ka miphun ka dawt ve. Cu ka dawtnak cu kan holh te hna ka tlaihchannak le cu ka dawt cu kan miphun sin ah hin Pathian bia chim a hau rih ko tiah kan miphun sin te hin kan umnak te hna khin kan langhternak khi si. Le ka hi chim duhmi cu ka nu le ka pa, ka nu le kan pa hna Pathian lei ah hruai hi number one ah a ṭha bikmi si ko. Taksa lei fimnak zong a kan chap lawng si loin miphun tlaihchannak te hna zong hi Bawipa nih a kan peknak hi si ko. Cucu nan zumh lo sicun nan hmai ah a dirmi keimah hi tette ṭha pakhat ka si. Cu ka ti tikah ka nu le ka pa kha an ṭha tuk e, an tling tuk e ka ti duhnak si lo. An chambau tuk ko nain Bawipa nih an duhnak te kha a zaangfah ve hna le cu an duhnak le an ṭamhalnak le an thlacamnak te kha Bawipa nih thlawh a chuah biak hi si ko. Nanmah nakin an thiam deuh hlei lai lo. Nanmah nakin cawnpiak zia zong an thiam deuh an thiam deuh hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw siaherhnak te kha a langhter zia kha an thiam i an langhter i cu an kan hruai ve tikah cun fale te hi Pathian duh ning deuh in cun kan kal ko. Cun kan van zoh ṭi hna lai aw. Tu kan van hmuhmi cu Pathian ṭihzahmi innchungkhar khar hi zeitindah a si lai timi kan van zoh ṭi hna le. Pakhatnak, we gotta be godly children. Pakhatnak ahcun Pathian ṭihzahmi fale te kan si hau. All right, sit up straight, sit up straight. There are two things we must do in order for us to be godly children. Nu le pa tang ah a ummi kan si tikah, okay, this is what the Bible says, all right? If you are not married and you're not leaving the house yet, you're still under whose rules? Your parents. Va na ngei rih lo, nupi na ngeih rih lo si ahcun kum 40 na si zongah hin nu le pa tangah ummi lawngte kan si dih. Le va a ngei cangmi le nupi a ngei cangmi cu nu le pa tangah khan nan um ko nain nannih cu nanmah ṭhithruainak tang khin fale te nan ngei cang caah khan mah khan nan nu le nan pa nih nanmah in cawnpiaknak hmanh khan nanmah nih nan fale te cawnpiak ding kha si. Sihmanhsehlaw nupi a ngei rih lomi le pasal a ngei rih lomi cu nu le pa tang bak ah nu le pa ṭhithruainak tangah ummi kan si. Cu ṭhithruainak tang kan a ummi kan si tikah Pathian kan ṭihzahnak kan langhternak le Pathian sunparnak kan langhternak cu cu Bawipa nih a kan pekmi a kan hruaitu ding nu le pa tangah kan i dor. Anmah kan upat kan ṭihzah le a nawl kan ngaih hi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. You glorify God. Okay, that's the purpose of our life, right? Purpose of our life is to glorify God. But since we cannot see God, and the way we obey Him is by obeying our parents and also giving them honor. Kan nu le kan pa hna mah ka chim tikah hin nanmah hi mit hmuh Pathian nan si hrimhrim lo. Hihi khoika in dah kan lak ka thei lo. Lai phungthluk ma si maw, Mizo le in dah kan lak mi si ka thei lo nain Fale te kan cawnpiak tikah hai ka fale te kannih cu hmuh Pathian kan si hi tiah nan timi khi ka ṭih tuk ning ka ṭih tuk ning cu. A ruang cu Bible ah hin a kan cawnpiakmi cu Pathian dang khoika hmanh an um lo i Pathian dang zong va bia hlah u ti bak si caah khin a Pathian le nanmah bak nan van i pehtonhmi hi khoika Bible hi dah nan lak le zei khi dah nan chim duhmi si timi khi kaa fiang bak lo. Pathian cu nan si lo. Sihmanhsehlaw nan fale te ṭhithruai dingah Bawipa nih rian khinhmi nan si. Kan ka naule hna, kan mino hna, kan fale hna, Bawipa lawmhter kan duh maw? Bawipa kan lawmhter hmasa biknak hmun le hma cu kan innchungkhar a si awk so. Hi pulpit cungin va kai va zuan len le hi khua i va remh len le hi biakinn i va i pumh len le hi Khrihfabu va i pek len nakin step number one khoika dah Pathian ṭihzahnak Pathian sunparnak kan pek lai ti si cun Bawipa nih a kan pekmi nu le pa upat le anmah nawl ngeih bak hi si. Kha fale paohpaoh kha keimah ka rian cu van ti tuah fale paohpaoh all the kids repeat after me keimah ka rian cu Bawipa lawmhter a si. Bawipa a lawmhtermi thil cu ka nu le ka pa an nawl ngaih le upat a si. Amen. Listen to me, guys. You're lying if you say you love God, but you're not honoring and obeying your parents. Bawipa ka dawt na ti i na nu le na pa nawl na ngaih lo, na upat hna lo si ahcun mi hrokhrawl na si, mi hrokhrawl. A ngah bak lomi si. Bible nih a kan cawnpiakmi cu mah le unau hmanh mit in hmuh khawhmi minung hmanh hi na dawt khawh lo si ahcun, na upat khawh lo si ahcun zeitin hme mit in hmuh lomi Pathian cu na dawt le na upat khawh lai? Kan nu le kan pa cu Bawipa nih kanmah hruaitu dingah ṭuanvo pek caah kan upat hna lai. So upat timi cu zeidah a si? What does it mean to honor? All right, honoring your father and mother is basically in a respectful. You're being respectful toward them. All right, you're being respectful toward them in words and in action. What are you respecting? You're respecting their position. God gave them a position to lead you guys. And the way you honor God is by honoring them. You respect them with your words and with your action. So you have reverence towards them. You value them. Is there anyone here who yells back at their parents? Is there anyone here who curses at their parents? Oh my, my, you guys should repent. Our parents, even if they don't deserve it, since God told us to do it, we must obey and honor. That's it. Even if they don't deserve it. Nu le pa tampi hi upat awk a tlak lomi nu le pa tampi an um. Upat awk an tlak lo zong ah upat awk a tlakmi Pathian nih upat duh a kan ti caah kan upat hna ding si. Upatnak cu zeitindah kan langhter lai? Kan hmurka in le kan tuahsernak in kan ṭihzah hna lai. Zeidah kan ṭihzah lai? Bawipa nih rian a khinhmi hna an position, an dirhmun te kha kan ṭihzah lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zaangfahnak tein Kolose ngan pathum he pakul kha van kau tuah hna usih. Kolose ngan pathum he pakul. Hika lei hi Kolose ngan pathum he pakul kha van kau tuah zaangfahnak tein. Hika lei hi Exodus a ngan pakul a hme 12 kha nan kau tuah lai. Kolose a ngan pathum a hme pakul. A hmumi nih a page number kha thangpi van chim kan fale te he hmuh nih har deuh le. Eh ka khen kan ka piak ko khe. Thank you. Kan re ṭin hna lai aw. One, two, three, go. Ngakchia hna. Let me read in English, guys. It says here, look, children. So children are those who have parents, right? If you don't have a wife and a husband yet, you're a children. You're a child. It says here, obey your parents in everything. In what? In everything. Why? It says here, for this please the Lord. You obey your parents because it pleases who? And our ultimate purpose is to please who? The Lord. Okay, zaangfahnak tein Exodus kha van kan kau piak tuah hmanh u. Exodus kan hmu maw ka le khan? Okay, van rel ṭi tuah hna sih. One, two, three, go. Wow. Nu le pa upat hna u. Cu nan tuah si ahcun zeidah ti saupi says here you're going to live long. You're going to have blessings for honoring your parents. Tell each other if you want blessings, honor your parents. Okay. Rom a ngan pakhat khi va rel te hmanh u law cu Rom a ngan pakhat chungah kan hmuhmi cu Pathian thinhunnak cu vawlei cung sualnak cungah hin a lang e tiah ti. Or if you read Romans 1, right, it says there that God's wrath, meaning God's anger, is displayed because of the sins of from this world. Minung sualnak nih Pathian thin a hunter le cu Pathian thinhunnak nih a chuahpimi chiatserhnak cu minung cungah a tlung e tiah a ti. A hme ah khin zeidah a lang ti si ahcun zei bantuk sualnak an tuahmi pawl dah Pathian thin a hunter timi khi kan hmuh. Pathian thinhunnak cu vawlei mi an sualnak cungah a lang. A hme 30nak ah zei bantuk sualnak dah a lang? Rom a ngan pakhat a hme 30 kha zangfan van ka piak ta hmanh Moses. Romans 1:30. Let's look at what makes God angry. These are the sins that make God angry, right? One, two, three, go. An i You see that? Nu le pa nawl ngeih lo hi cu Pathian a thin huntertu lakah ai tel vemi pakhat Paul nih a langhtermi cu si. Mirang holh in van kah tuah hmanh Moses Romans 1:30. Okay, one, two, three, go. You see that? If you read just before that verse, it says there that God's anger is displayed because of human sins. And then what Paul did was he listed the sins that humans did that made God angry. And what is one of them? Disobeying your parents. You obey your parents, it pleases God. You disobey, gets him angry. That's it. That means you are not in your parents' level. Na parent dirhmun he hohmanh kan um lo. Kan nu le kan pa cu kanmah nakin cungsang deuh an si ko. Even if they are less educated, even if they don't know that much, even if they're too old to even think, they still deserve our honor, although they are undeserving, because God deserves our honor. And the way we honor Him is by honoring our parents. Amen. Guys, even me, I know more Bible than my mom. Ka nu nakin Bible cu ka theih deuh cu. Aruang cu kannih cu a cawngmi kan si cu. Sihmanhsehlaw ka nu bak nih a van ka ti cang ah hin cun el awk bak ṭha ti lo. Pakhat a ka timi tuni tiang i el ka duh tuk nain kel lomi ka chimh hna lai. Sunday poah ahcun suit naa hruk hrimhrim lai ka ti. Ke cu hitin zalong te khin i hruk khi hi man hi ka ca cung rethei ngai so. Ke cu khi angki sport shirt cu si hlah eh sihmanhsehlaw angki zalong deuhmi khi hruk ka duh tuk sihmanhsehlaw ka nu nih a ka timi cu ai sailo na nu ka si ka nawl na ngai lai. Sunday paoh paoh cu suit le necktie naa hruk lo hmanh ah suit cu naa hruk hrimhrim lai ti i Sunday paoh paoh cu suit kaa hruk kho. Voikhat cu ka el le ka nu khoika Bible ah dah na hmuh ka hei ti ko. Khoika Bible ah na hmuh pumhnak cu suit naa hruk lai ti le ai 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 na nu ka si naa hruk lai. Kaa hruk peng. That's how it is. Okay, you must obey them as well. Meaning if they say jump, you don't say, no, mom, I'm not going to jump. You're going to ask, how high am I going to jump? If they say scream, you're going to say what? How loud am I going to scream? Okay, nu le pa nih hin kan fale te hi zuang u kan ti si ahcun ai ka nu ka zuang lai lo kan ti lai lo. Kan nih kan be hal dingmi cu zeitluk sang dah ka zuan lai ti ka si ko. Kan nu le nih tho u kan ti si ahcun ka nu zeitik caan dah ka thawh lai? Thawh lo ding lam hrimhrim kha kawl ding si lo. Le kha nu le pa nawl kan ngeihmi kha atu vawlei ca thluachuah lawng si loin hi van ah dawh kan siama nih a chimmi van ah dawh thluachuahnak a kan chiah bik cu Bawipa nih hin Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi nu le pa nawl kan ngeihmi te hna hi si ahcun van i kan hmuh dingmi rosung bak si. Ka nau le hna, ka u le hna, fa a simi paohpaoh nu le pa nawl nan ngeih rih lo si cun a rannak in tuzan ah nan sual ah i ngaichih u. Nu le pa nawl hei kan rian bak si. Okay, so how? Let me give you guys some practical ways to honor and obey your parents, all right? Number one, love them. A pakhatnak nu le pa kan dawt bak hna lai. Amen. Ha hadah nu le pa Kei cu ka nu le ka pa ka dawt bak ko timi kut thlir tuah hna usih. I love my parents. Raise your hand if you love your parents. Okay, listen to me, guys. Just because you raise your hand doesn't mean you love them. You must show it through your honor and through your obedience. Kut nan thlir ruang khan nu le pa nan dawt ti si lo cu. Nu le pa nan dawtnak cu zeitindah kan langhter lai? An nawl ngeihnak in kan langhter lai. Amen. Even if it's hard. Because although it is hard and you still obey, that's going to help you grow so much. A har tuk zongah nu le pa nih an kan chimhmi cul a har tuk zongah cu kan tuahmi nih cun thlarau caumi puai a kan awnter le kan ca hin thlarau lei ṭhannak si ko. Pahnihnak, you must what? You must what? Come on, guys, you must what? Forgive them. Have your parents done anything wrong to you? Have your parents hurt your feeling before? Nu le pa nih tlawmpal te va ka than pek deuh la. Nu le pa nih nan ngeih an chiatter bal hna maw? Nu le pa nih nan thin an hunter bal hna maw? Nan Jesuh Khrih zong kha kan ngaihchiatter bal ko lo mei? Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih zeidah tuah? Kan sualnak a kan cu ve bantukin kan nu le kan pa zong mitling an si lo caah kan cung i an sualmi zong hi kan ngaihthiam hna lai. Ngaihthiam an kan hal lo zongah kan ngaihthiam hna lai. Tahchunhnak ah na nu le na pa nih nan lung an fahter hna. Mah kha an lung nan lung an in fahter kha an thei an thei lem la lo cu. A ruang cu Laitlang lei an capo seih ning le hika Australia capo seih ning aa dang cu, right? Laitlang cu an capo seih ning a pin kho tuk. A thau mi nakin na thau tuk e ti hna kan ti le a fak ngai cu mah khi. Right? Na mah kha an rak ṭhannak si an thei ti lo. Kannih ca khan a rak fak ve. Nain mah kha an theih lo an theih lomi a si i cu an theih lomi ti hna cu a fawi tuk, right? Ngaihthiam a fawi tuk ko lo maw? Yes or no? Yes. All right, number 3, show them what? Louder, show them what? Grace. Vel ngeihnak kan pek ve hna lai. An i palh caan tik zongah vel ngeihnak le zaangfahnak kha kan langhter ve hna lai. Number 4, read it. 1, 2, 3, go. Don't be ashamed of them. Don't be embarrassed of them. Wow, I don't even believe you're gonna be you're a true Christian if you say you are ashamed of your parents. Na nu le na pa mirang holh an thiam lo zongah, mi sifak te an si zongah, an mui hi lai khal mui bak an ken zongah, an nah zongah, an niam zongah, an calkau zongah, whatever it is, kan zahpi hna lai lo. Aruang cu Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak sunglawi bik an si. Number 5, 1, 2, 3, go. Thank them. Oh, guys, I hope you're not going to thank them at their funeral, right? Can they hear you at their funeral? No, when is the time to thank them? No, lawmhnak bia kan chim hna lai. What else? Support them. Okay, kan kanau le. Nan nu le nan pa nih Mirang holh leh an in fial bal hna ma? Nan fuam lo caan um ma? Ah, nan fuam lo mi kha fuam fuam lo mi kha um ti hlah seh. Fuam cang u. Aruang cu nu le pa kan bawmh te hna hi an nawl kan ngeihnak dawh si cu. Kan nu le kan pa cu zaangfak tuk tawn si cu, right? They don't even know the difference between like fridge and freezer. I'm serious. It's not a joke. Let me tell you guys a funny thing. Kan nu le kan pa zeitluk na mirang holh an thiam lo maw? Pakhat pa kha khonh hal ai tim an ti cu. Pakhat pa kha khonh hal ai tim le an boss pa sinah khan a kal le boss hmai zarh cu zarh khat ning in khonh rak ka pe ti kha hal ai tim. Va kal. Mirang holh cu thiam hlah kaw boss come hei ti cu. Boss cu ra kutdong khan an van piah. Nikhat ni ning an i today walk hei ti cu mu. Tuchun cu rian ka ṭuan tinak a si. Tomorrow walk. Walk, walk, walk hei ti cu. Tu zarh kha rian ka ṭuan dih ti kha si cu mu. Work kha walk ka ti la. Hmai zarh kha cu a dihlakin na ka off piak lai ti kha a duh i. Next week timi kha chim thiam ti lo. Uh, ti cu. Walk, walk, walk. Uh, all no walk. Hei ti. A boss pa nih theihthiam ve ko. Mah kan nu le kan pa Mirang holh an thiam lomi hi an mawh bak lo cu, right? Nanmah zong Lai holh nan thiam he maw? Nan thiam lo tuk kha Lai holh, right? Lai holh Mirang holh nan let tu kan ti hna nan leh khawh ṭung lo. Zeidah nan leh khawh lomi si kha? Ka dua. Ka dua hna let kho lomi nih cun ka nu le kan pa an mirang holh an chimmi te hna cu sawi ding a si ti lo. Cu ruangah cun na nu le na pa nih kha ka fa holh rak ka leh piak tuah a ti si ahcun a rannak in nanmah kha a zuang hmasa bikmi nan si lai. Amen. Cun nu le pa zong holh an in lehpiak hna tikah nan fale hi Lai holh an thiam lo tuk ve le a mirang holh kha an thiam lo si loin a Lai holh te an thiam lomi te kha si tikah khan an i harh tikah khan khoika dah na cacawn na cacawn na cacawnmi na chiah ti hna kha ti hlah u law. A ruang cu sianginn ah Lai ca an cawng lo cu. Sianginn ah cun Mirang ca lawng khan cawn ve le a Mirang ca kha cu an thiam ko. A Lai holh te van leh kha an i harh tuk caah kha an i zuammi te cungah khan lawmhnak biachim thiam kha hau ve. Guys, ahodah rian ṭuan cang? Who's working right now? Rian ṭuan mi nan um maw? Fale lakah ahodah rian ṭuan cang? One. Moses, why aren't you raising your hand? You're working now, right? Yeah. A hlei in Moses le a sung. A dang rian nan ṭuan rih lo te. Mino pawl teh rian nan ṭuan lo ma? Nupi pasal a ngei rih lomi rian ṭuanmi paohpaoh ka thlir tuah. Nupi pasal a ngei rih lomi rian ṭuanmi paohpaoh. Okay. I hope the first paycheck that you guys get, you give it all to your parents. Right, Moses? A si khawh cun tangka le zong kan bawmh hna lai cu si ko lo maw? So can you guys name me five ways we can support them? Translating, money, what else? Helping around the house, what else? Two more. No, that's not helping them. Helping them, how do you help them? Two more, come on. Massage them, okay. Last one. Pray for them. Oh, well, that's my last one. Pray for them. We must pray for our parents, right? For them to have a long, blessed life. Guys, you gotta be godly children. The first place you show that you are a follower of Jesus Christ is toward your parents. And you must. And you know what? It's the hardest. But if you pass that test, all other tests, they're so easy. Camipuai vialte lakah a fak a har bikmi camipuai cu innchungkhar sin a rami camipuai hi si. Sihmanhsehlaw innchungkhar sin a rami zumtu camipuai kan awn cang ahhin cun lenglei camipuai cu a fawi tuk cang. Fawi tuk cang. Okay, why? Why must you do all these stuff? Because Khrihfa rian a si, cucun a hmaanmi thil si. Pathian a lawmhtermi thil si. Zei miaknak dah chuahpi lai? Ram chungah nun khuasaunak. Phundang chim si ahcun Pathian sinin a rami nawlngeihnak ruang i a rami thluachuahnak vialte kan co ko lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu nu le pa caah sang seh. Okay, mai van van rel tuah. One, two, three, go. Ya, toidor nun, Khrihfa nun cu nu le pa sinah langhter hmasa bik ding si. Skolomon fale, can I get amen? Louder, amen. All right, thank you. Nu le pa hi mah Bible cacang kha cu nan uar ngai nain a hme pali hi nan fale te nan ba hatter bal hna lo. Tu cu a hme pali kan van zoh ṭi hna lai aw. Ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna ti ka cu nan ba hatter dih hna a hme pali hi zei ruang theng te khin dak nan hei kal tak ve le cu a hme pali van zoh ṭi tuah hna usih. Kan ret ṭi hna lai. Thangpin one two three go. Okay. Bible ah hin kan fale te cawnpiak zia tampi a kan hmuhsak i cu tampi lakah a fiang bikmi a si tiah ka ruahmi cu hi a hme pali hi si. Zeidang si lo, va rumter hna u a ti lo. Vawlei cungah degree sang bik va pe hna u a ti lo. Mah kha a biapi lo ka tinak si lo. Sihmanhsehlaw a kan timi cu Khrihfa nun ziaza ah hin an nunnak i dihlak in ṭhanter hna u ti bak si. Phundang chim si cun Bawipa a ṭihzahmi, Bawipa he ai hawikommi, sualnak a huami, a piangtharmi, thlarau le biatak in Pathian a biami, Bawipa nawl a ngaimi fale te sersiam ding hi nu le pa nan rian vialte lakah a ngan bikmi nan rian si. Cun a biapi bikmi nan rian si fawn. Number one, Psalm 127 a hme pali ah kan hmuhmi cu fale hi Pathian sin kan hmuhmi ro si kha cu chim hau ti lo. Mi cheukhat cu fa ngeih zong kha a har tukmi nan um sihmanhsehlaw Bawipa nih ruah lopi a ngeih a pemi zong nan um. Cheukhat cu tampi a ngeimi zong nan um. A zei si hmanh ah fa ngeih nan i harh le harh lo zongah nan i foih le foih lo zongah an dihlak in Pathian kut nih ai tel dih. Pathian pekmi lawng te an si dih. Okay, number one. Kan van rel ṭi tuan hna sih. An taksa. One, two, three, go. An thlarau ṭhanter ding rian na ngei. Phundang chim si ahcun pastor vialte lakah an pastor ṭha bik cu nu le pa nanmah nan si awk a si. Hi kan kan pastor le te nak hmanh in nan fale te hi thlarau lei ṭhanter ding ṭuanvo ngan bik nan ngei timi hi theihter kan duh hna. Nan theih rih lo si ahcun nan theih cang si le theihter ṭhan kan duh hna. Sihmanhsehlaw a poi tukmi cu nan fale te ṭhanter cu chim lo nanmah hrimhrim hi dawkaw thlarau lei ah bawhte dirhmun bak nan dir cu. Bawhte nih cun bawhte a hruai kho lai lo. Bawhte nih cun bawhte a hruai kho hrimhrim lai lo. Bawhte nih cun bawhte ek a fim kho lai lo. Bawhte nih cun bawhte kha rawl a pe kho lai lo. Bawhte nu le pa nan si lo ding a biapi tuk. Ka ngaih a chia tukmi cu kumkhua lei cun ka ngaihchia tukmi cu mu a piangthar cangmi phundang sim sia cun thlarau lei in hin kum 20 a si cangmi bawhte dirhmun a dir peng rihmi hi ka ngaih a chia tuk. Na piantharnak kum 20, na piantharnak kum 30 si i cu i bawhte dirhmun kan dir peng rihmi hi a si kho bak lomi si. Nan fale te kha tuni ah kut ka thlirter hna. Nan nu le nan pa lakah kumpawng khai rihmi, kunya khai khai nih a hmawm rihmi, zu a ding rihmi, kuak a zu rihmi, thlir u ka ti hna le zakhat ah 40 dawn thlir cu. Si kho lo cu mam tuk hna cu. Nu le pa hna a fak deuh men ko lai. Nan biatak cu a fak i na cohlan si cun na luatnak a si ko lai le biatak a simi cu hi bantuk dir din ei a hmang rihmi cu kuak zuk te hna le kaini hmawmi te hna le zu dinmi hna cu thlarau lei level ah hin zero hmanh na si lo si one hi cu na phan lo hrimhrim. A si kho bak lo mi si mai cu. Thlarau lei kar hlan mi lakah a hmasa bik mi kan nunnak kan remh dingmi cu kan thianghlim lonak hi si. Thianghlimnak bak hi kan nunnak ah kan remh hmasa bik ding cu si. Ka nu le ka pa fak deuh in challenge kan duh ko hna. Nan hmurka lawng si loin nan nunnak hrimhrim in hin nanmah hrimhrim hi Johan a ngan pathum a hme hlei ruk ba hat lawng kha i ce na ti hlah u law. Khana kan Bible zong van kau deuh tuah u law. Cun Bible voi khat chuah kha i za hlah u law. Bible kha chun zan in van ruat tuah u law. Cu chun zan in na ruahmi cu na nunnak ah langhter khawh i zuam ti van sawm kan duh hna. Pathian nih hin voi zeizat dah nai pumh tiah kan hal lai lo. Voi zeizat dah ka Bible na chuah tiah an hal lai lo. An hal dingmi cu voi zeizat dah na bia na relmi, nai pumhmi thazaang na lakmi na nunpi tiah kan hal lai. Nang teh cucu na nunpi cang maw tiah hal kan duh hna. Nan na nunpi cang si ahcun nan fale caah nan duh bik dingmi cu thlarau nunnak an ngeih i cu thlarau nunnak a ngeimi cu thlarau le an ṭhan hi nan duhmi vialte lakah nan duh bikmi hi siseh. Nan duh maw duh lo ti hal kan duh hna. Nan fale te hi kuak phiat menmen sualnak i an tluk lo ding menmen lawng hi kan duh piak ding si lo. Voikhat cu kan nu kan pa kan pa pakhat nih khan an ka sawm i siasai lo kan fapa hi rak kan cawnpiak ti le zeidah kan cawnpiak hna lai ti a piangthar kuak a zu tuk khumpawng khai tuk i sualnak ai chiah tuk lai hi a tuah ti nak hnga lo ka ti an ti a sia cun cu a tuah ti nak hnga lo sia cun zarh hnih caan rak ka pe u ka cawnpiak lai. Kan cawnpiak kan cawnpiak kan cawnpiak i ruah lo pi in Bawipa nih a thinlung rian ṭuan i a piangthar i ta ko. A van pianthar ciammam le a nu le pa an sualnak vialte kha a hmusak le a pa nih capo biatak in a ka timi cu siasai lo na kan cawnpiak mi hi a ṭha tuk ko nain a zut din van phiat le kuak zuk phiat te lawng hi rak si seh law a za ko eh. Atu cu na cawnpiak ning ah a van luan deuh sual le a piangthar tuk lawmam le kanmah tiang kan sik ti cu. Ka chim duhmi kha nan fiang dek maw? Nan fale te hi sualnak an tuahnak hnga lo ding ca menmen hi saduhthah ding si lo. Thlarau lei ah hin an puitling ding hi kan saduhthah ding si. Kannih cu mah kha si lo cu. Kannih cu sualnak an tuah lo paoh hin kan, kan hei diriam ngai le sianginn te hna straight A an hei ngah le bak ai cun college degree hna an ngah cun vok hna kan thah piak le A pianthar le pianthar lo zong ha kan thei lo i. Evangelist pa nih voikhat kan Khrihfabu kan timi kai ce ne tuk mi cu. Nan fale te college degree an ngah hin vok nan that maw? That. Khrihfa upa nan in sawm maw? Thlacamnak nan tuah maw? Tuah. Cucun an pianthar ah hin teh khatnak a let hnih in nan lawm maw? Ti le lawm hlah. A chim duhmi ka fiang. Ka chim duhmi cu an pianthar ah khan vok thau tinak si lo. Nan kan i lawmhnak sang bik cu Bawipa he an i ton kha siseh law. Cun kan i lawmhnak sang bik cu thlarau le an puitling hi siseh. Pathumnak. Va khe van riah tuan hau seh. One, two, three, go. Ka nu le ka pa hna, nan fale te caan nan duh bik ning cu Bawipa nawl ngeih hi siseh. Le cu Bawipa nawl an ngeihmi hi nan duhnak kha nifatin ten langhter khawh i zuam u. Tahchunhnak ah voi tampi ka hmuh tawnmi cu an fale te hi zu an ding le velo sualnak le an kal si cun Pathian le khan an mer hna. Sihmanhsehlaw sualnak le an kal lo nain ca hna an thiam i ca a thiammi hna zong an i pum ti lo. Pathian le an kal lo nain nih cu vawlei mit in cun an sual lo caah khin Pathian lei kalter hna kan duh lo cu. Cu lawng si loin annih cu ca hna an van thiam tikah cun aw ka fa a poi lo, ca hi zoh ko lo, pumh lo zong cu a ṭha ko cu, na ca hi a si khawh chung a thiam bik i chuah ti hna dawh kan ti cu. Si kho lo cu cu bantuk cu. Kan catang degree hna cu thlanmual i ṭial ding menmen dawh a si cu. Thlanmual pin lei ah hin kalpi awk ṭha lo. Paul le bang nih cun ka fimthiamnak le ka dinfelnak vialte hi saram eknak in fihnung deuh a ti cu. Kan i put khawhmi cu Bawipa ca kan tuahmi lawng kan i put khawh dingmi cu si. Cucun nan fale te hi van ah khin zei bantuk laksawng dah an hmuh ve lai? A tam bik laksawng a hmu ding khi dawh na duh piak ding si cu. David Platt thawngṭha chimtu lakah ka uar bikmi mission kong a chim i a ṭap. A ṭahmi cu kan nu le kan pa hna ka bei nan dong tuk ti. A ruang Muslim ram ah nan fale te mission kan kal lai. Le Muslim ram an kal si ahcun kum hnih kum thum ahcun nunnak liam khi si ko. Thawngṭha chim an theih si ahcun an hngawng bak kha an cik hna i an tan hna, an khangh hna. Phundang si martyr bakin kal ai timmi 60 an um ah conference ah khan cu 60 cu 55 kha an i let ṭhan. An i let ṭhannak a ruang cu nu le pa nih an sian hna lo. Le David Platt nih a timi hna cu nu le pa hna, nan fale te ca i an nunnak dihlak Khrih ca pek nan senh lomi hi thlarau ah nan mit a va caw ve ti. Laksawng vialte lakah a sunglawi bikmi van ah an hmuh dingmi laksawng a si i cucu tha nan pek ding a si komi hi ziah nan pek lo. Vawlei lei laksawng nakin van i laksawng khonpiak hi nan duhpiak deuh lo maw tiah a challenge hna le a hmaan tuk te pa cu. Kan duh bik dingmi cu kan fale te hi PhD kai le doctor va si le engineer va si le millions of dollars va hmuhmi nakin ram hruaitu va simi nakin kha an ṭha lo ka ti lo. A ṭha tuk ko nain khan nakin a ṭha deuhmi cu van ah hin sui luchin a tam bik co hna seh. Cu si ahcun nan fale tampi cu ka hawile pawl bantuk an si ko lai. Ka hawile te cu sailo van ah hin laksawng tam tuk na co lai le kannih cu kut lawng kan in bengh piak lai an ti. Nan fale te hi van ah hin kut bengh piaktu lawng si hna hlah seh. Laksawng tam bik co piak dingin siaherhnak ngei ve u. Nan ngeihmi zong kha chim peng u. Ka fa ca na thiam tuk ko nain ca na thiammi nakin kan duh deuhmi cu Bawipa nawl ngeih hi a si mu. Bawipa nawl ngeih ka fa kai lawm tuk, high five. Bawipa nawl na ngai. Kha bak kha zumtu nun si. Kha khan na hmurka hrimhrim in si khawh chung langhter. Nangmah na nunnak zong in langhter ve. Amen. Kei thlarau lei ka ṭhihruaimi ka nau le degree an ngah. Nupi an ngei, cheukhat pasal an ngei. Ka lawmhpi tuk hna. Nang ka lawmhpi bik caan le ka langhter bik caan cu thlarau lei i hlawhtlinnak an hmuh ah khin thawngṭha an chim ruang i pakhat a pianthar ruangah khin sualnak pakhat an van tel bak an van te khin cun ca ka kuat ning hi a mak tuk. Ka nau a ṭha tuk. Hi bak ding hi si. Hi bak hi tuah. A biapi bikmi cu mah hi si. A biapi bikmi cu Bawipa nawl ngeih hi si. Cu Bawipa nawlngeihnak nih a chuah dingmi sui luchin na co lai. Mah hi vawlei ah vawlei ah an pek khawh lomi lunglawmhnak zong an pek lai. Cucu na caah a biapi bikmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hai kan nu le kan pa te cu nan fal din nan duh piak bikmi si maw? Nan duh piak bik dingmi hna cu van ah sui luchin tam bik co hna seh. A pahnihnak tu ah vawlei ah hin cathiam ve hna seh, vawlei ah hin rum ve hna seh. Bawipa an ṭihzah si ahcun Bawipa nih hin a zohkhenh tuk ko hna lai ah. Mai cu lungre theih hrimhrim a hau lo, lungre theih hrimhrim a hau lo. Bawipa nih a zohkhenh tuk ko hna lai, zohkhenh tuk hna lai. Okay, mah khe van rel rih usih. One, two, three, go. Pumpak in an sining le ziaza hngalh khawh i zuam. Nan fale hi an dihlak in an i khat dih lo. Ningzak deuhmi an um lai, an zak lo deuhmi an um lai. A nu deuhmi an um lai, pa an si zongah, cun a pa deuhmi an um lai, nu an si zongah. An rawl ei duhmi zong aa khat lai lo. Zeidah an fuammi si aa khat lai lo. Cu ruangah cun nan fale hi nan chawnhbiak hna tikah a cheukhat cu hro in chawnh ai ziakmi zong um lai, a cheu cu awnem tein chawnh ai ziakmi zong um lai i zei bantuk thil dah an duh, zei bantuk dah annih hi an ziaza a si timi hngalh khawh bak i zuam. Ka ngaihchia ngaimi cu kan nu le kan pa nih hin Chin media news te hna cu nan hei theih tuk. Myanmar Idol te hna khan nan hei zai len ve. Nain nan fale te ca an duhmi le an duh lomi hmanh nan hngal lo cu. Kan kut in thlirter tuah hna ning aw. Kei cu ka fanu ka fapa a uar bikmi thil hi ka theih bak ko timi kut thlir tuah hna sih. An dihlak in ka theih bak ko. Ah, tam deuh cu kan thei lo cu. Mah kha zeidah lang nan i chawnbiak hna lo cu. Hal hna hmanh u mah khi an in chimh ko hna lai mah khi. Kha ka fa nang hi zei bantuk akasa dah na uar, zei bantuk rawl dah na uar, zei bantuk color dah na uar. Tahchunhnak ah pa a si hna i pink hna dawh a rak uar khawh ve men cu. Nu si i a uar bikmi velo TV zoh cu wrestling hna rak si kho ve men cu. Theih lo bak dawh si cu. Tikhan anmah le an uarmi le anmah le an sining nan theih si ahcun a chawnhbiak ning zong khan nan thiam lai i mah khan nan i pehtlaih ning kha a ṭha deuh lai tiah ka ruah. Cu mah hi cu human psychology lei deuh si i nan tuah khawh si cun ṭha tuk hnga. Te mah khe van riat tuan hna seh. One, two, three, go. Ah, midang fa he tahchun bak lo ding. Nan fale te camipuai an phit i zakhat ah 80 an van hmuh ah khan anih fa vial cu zakhat ah 90 an hmuh hei ti hrawnghrang kha. Nan fale te hi tha an la nemham lo ma kha. Tha an lak lo cu chim lo zeidah an thinlung a ra kan nau nu pakhat hna cu usai lo kan nunnak kai la lai ti cu. Ah ka nau ziah nunnak tiang i lak cu zeitel kan bawm kho hnga maw ka ti. A ruang a ka chimhmi cu usai lo ka nu le ka pa nih hin midang he an ka tahchunh peng le ka the best kai zuam ve ko ka si kho tuk ti kai zuam ve ko nain an lung ka tling kho bak lo. Cu ruangah cun nu le pa hmanh lung a tlin khawh lomi cu zeidah vawlei cung ka chuahchan si ti bak si ko. Nan fale te khi thapek zia kha kan thiam lonak a ruang cu kan nu le kan pa cu Laitlang ṭhangmi nan si. Laitlang ah cun mati khan nanmah nan nu le nan pa nih tha an in pek hna le thazaang nan ngah men ko lai. Na atu cu hika chan le hika hmunhma paoh cu khakha a si ti lo. Ani cu midang he zuamnak in anmah an potential kha the best anmah chung khan a ngan bik anmah chung khan a ṭha bik si khawh tu zuam kha a biapi deuhmi cu si. Cucun hmailei ahcun midang fa he tahchunh loin an i zuam si le an i zuam ning hoih in thazaang pe khawh i zuam law an i zuam lo si le an i zuam lo ning hoih in ralrinnak le thazaang pek khawh rak i zuam timi hi van sawm kan duh hna. A ruang cu Bawipa nih a kan ser ning aa dang cio cu Salm 139 kan hmuh. A kan ser ning aa dang cio i a cheu cu sang deuh a phan khomi zong a ser hna, a cheu cu a phan kho deuh lomi zong a ser hna tikah a kan ser ning aa dang cio, kan thiamnak zong aa dang cio, kan fuammi zong aa dang cio tikah kanmah le sining hoih tein thazaang pek khawh rak kan i zuam u law tiah Jesuh Khrih min van sawm kan duh hna. Keimah khe van riat tuan hna sih. One, two, three, go. Oh, voi tampi cu mu study an tuahmi lakah nu le pa cheukhat cu anmah an tlanval lio le anmah an nungak lio i an rak si duhmi na an si khawh lomi kha an fale te siter an duh hna ti khi dawh si cu. Tahchunhnak ah nungak an rak si lio ah kha annih kha velo fashion or mintami or pakhat khat hei si ko seh si an rak duh tuk sihmanhsehlaw pakhat khat ruang an si kho lo. An si khawh lo tikah khan an fanu bak kha kha an rak si khawh lomi kha siter an i tim hna cu. Or Laitlang lei ahcun cathiammi kha an tlawm tuk le nang kanmah tel hi ca kan thiam lo caan hi hi lei hi kai ve seh tiin. Tahchunhnak ah kei hi basketball ka uar ngai le basketball ka uar ngai tikah kei le basketball professional ka si khawh lo tikah, basketball professional ka si khawh lo tikah cun ka fale te kha an fuam na lo buin basketball siter i timh kha a ṭha lem lo an ti. A ruang cu an fuammi le an duhmi kha aa dang cio. Ka van kal thluahmah rih lai aw. Mah khi van i van ret tuan hau seh. One, two, three, go. Ya, thazaang i pek le ralrinnak pek kha thleidan khawh i zuam. Zeitik caan ah dah ka fa hi thazaang pek a herh? Zeitik caan ah ka fa hi sik a herh? Zeitik caan dah ka fa hi ralrinnak pek a herh timi hi thleidan khawh kan i zuam lai. Cu si lo i na sik peng a si ahcun nangmah kha dawt loin, Pathian zong kha dawt loin, Pathian nawl ngeih ruangah nangmah nawl ngeih si loin an ṭih ruangah nawl a ngeih lai i nikhat khat cu cu an ṭihnak cu a tlau te lai. Kum 20 a si ah maw, kum 25 a si ah maw, nupi a ngeih ah maw, pasal a ngeih ah cu an ṭihnak cu a tlau te lai le cu an ṭihnak a tlau tikah cun na nawl a ngai ti lo. Na nawl ngaih lawng si loin Pathian hna a theih lo i na nawl a rak ngeihmi kha an ṭih ruang hna si ahcun anmah duh ning poah an tlau ko lai. Cuacun sik peng te hna hi a rak ṭhat lonak cu fale nih hin an kan ṭih, an ṭih hna ti si i an ṭih hna tikah khan an nawl an ngeihnak a ruang kha a hmaan ti lo. An dawt hna ruang, an upat hna ruang, Pathian an ṭihzah ruang, Pathian lawmhter an duh ruang si loin an in ṭih hna ruang te hna i nawl a ngeihmi hi sau a nguh lo ee ti si. Cun kha te lei ah sik bak lo i thla dong campiak peng cu a ngah bak ve lo. Bible nih a kan cawnpiak bak. Nan fale te hi sik herh cun si bak hna fung hman in tu tiah kan ti. Hi ka ram cu fung tuk awk ṭha lo caah khan cawnpiak an herh le sik an herh si ahcun si bak ve hna. Le cu nan sik tikah Pathian bia ning tein sik khawh in zuam u law a donghnak nan sik ti zongah Pathian bia lila thazaang he pek khawh van i zuam hna hmanh u law cu tik khan van thleidan khawh van i zuam deuh u law tiah van sawm kan duh ko hna. A ruang cu kan fale te hi khattelei extreme tuk le khattelei extreme tuk a ngah lo i balance bak a hau. And guys, the only time when you're not supposed to obey your parents is what? When it goes against the Bible. Bible lo ning in nu le pa nih kan cawnpiak si cun elnak nawl bak kan ngei ma cu. Na nan nih cu kan nu le kan pa cu Bible ning tein nan cawnpiak hna lai caah Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Nanmah nan ruah ning phot in nan cawnpiak hna lai lo. Lai tlang i matin kan rak tuah ti si lai lo. Pathian bia ning tein nan rak cawnpiak hna lai caah Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Okay, kan van kal rih thluahmah hna lai aw. Tam deuh he van i chim rih ko hna ning aw, zaangfahnak tein. A tam tuk cang si le rak ka theihthiam ko, ka siaherh ve hna. A ruang cu hi kan fale te camp i thla hnih thla thum a nguh ding ka duh lo. Innchungkhur khar hi an ṭhannak hmun le hma lakah a ṭha bikmi hmun le hma a si caah hin innchungkhur khar nan ṭhanpi hna lo si ahcun hmai kum hna ka rat ṭhan maw, kum na ka rat ṭhan tikah nan fale te anmah bon pek an kir dingmi hi nanmah hi mawhchiat ding nan si lai caah khan atu tein thazaang in pe rih ko hna ning. Philippians ngan pathum he hlei ah kan hmuhsakmi cu kan hmurka lawng si loin kan nunnak in zohchunh awk tlak kan si lai. Ka nu le ka pa hna thazaang pek kan duh hna. A cheukhat nu le pa cu anmah nakin dawh fale te Bible an ba hat deuh cu a si kho bak lomi si ma hna cu. Fale te hna nih hin nu le pa nakin Bible an ba hat deuhmi cu a si kho bak lo. Na fa hi Bible cacang pakhat ba hat seh na ti si ahcun nangmah hi a tlawm bik pahra cu rak ba hat. Na fa hi minute 5 bak hi thlacam seh ti si cun nangmah hi a tlawm bik minute 20 cu thlacam cang. Sualnak lei ah hin zohchunh awk tlak si hlah usih. Pathian he kan i pehtlaihnak le sualnak kan teinak tu ah hin zohchunh awk tlak si hna usih. Voi tampi ka hmuhmi cu siapa ṭha tuk ee, kan fale nak ah an thangṭhat ning aa tui ning, an thlacam ning an tui ning te si cu ka pa thla rak cam ve tuah tiang ai ai anmah si ko seh, anmah si ko seh. A ṭha tuk ee siapa, an lam len si cun ka pa nangmah van lam ve tuah ai ai si ko seh, si ko seh. Satan cu suk i chuak chuak dien necktie hnai rem, necktie pakhat hmanh a um lomi pi hna necktie don i rem tawn cu kha cu biadang pi si. Ka chim duhmi nan i fiang lai tiah ka ruah. Nan fale hi thazaang nan peknak lakah a ṭha bikmi cu nanmah bak kha nan nunnak in zohchun awk tlak si hmasa u. Cu kan pa le hna, kan nu le hna, atu te hin zaangfahnak tein notebook nan i ken lai lo caah tam deuh cu. Hi notebook nan i ken lomi zong hi ka khuaruah a har tuk. A ruang cu kan Chinmi le nan i cinken dih fawn lai lo. Nizan ti ni ka Bible cu ka thimi hmanh hi nan i cinken la lo eh mah hi. Cu hi notebook nan i ken lomi ka khuaruah har bak. Cu phundang si. Phone in a hei thlak ko lai ca khan kan hei theihthiam ko na. Ka chim dingmi zong ka philh dih zong he. Okay, yeah. Ka nu le ka pa zaangfahnak tein mah hi van ka tuah piak ta. Nan lungthin te ah na fa caah zohchun awk tlak ṭha zohchun awk ṭha na si khawh deuhnak ding caah atu bak hin zeidah naa remh a hau? Panga. Atu bak hin naa remh a haumi panga zaangfahnak tein nan thluak in van i tuak ta hmanh u. Ka thlacam a tawi tuk. Bible ka rel deuh hau. Pumh ka fel deuh hau. Din, din ei ka hmang, mah hi ka remh a hau. Ka thin a tawi. Hlei in kan nu le cu ka zai tam tuk. Ka hmur bo tuk. Ka hmur kaa thlum lo. A zeidah atu lio hin na remh a hau bikmi si? Zaangfahnak te panga minute pakhat ka van pek tuah hna lai. Panga van i ruat tuah. And kids, right now I want you guys to close your eyes. You guys all got your notebook, right? Okay, write down on your notebook 5 things you need to do, you need to fix about yourself to be a better children for your parents. Nan nu le nan pa caah zeidah atu ah hin fa ṭha deuh na si khawh nak ding caah naa remh a haumi si. Sicun kut kuthlirnak in van ngei tuah sih maw? Kan nu le kan pa lakah ah thla ka cam deuh hau timi kut ka thlir tuah hna lai. Thla ka cam deuh hau. Kai lawm. Bible ka rel deuh hau timi. Kai lawm. Ka zai tlawm deuh hau timi. Kai lawm. Phone ka ṭhing deuh hau timi, phone ka ṭhing deuh hau. Ka lawm. Korean zatlan ka ṭhing deuh hau timi. Kai lawm. Ka lawm. Kut nan thlir bantukin Thiang Thlarau bawmhnak hal tuah lo tuah khawh taktak rih zuam ve u. Kan nun caan a tawi tuk ee. Bawipa nih rian ngan bik an pekmi hi nan tlawh sual lai ti ka phang tuk. Rian ngan bik an pek cu tangka tampi hmuh khi si lo. Rian ngan bik an pek cu Khrihfa upa felte va ṭuan kha si lo. Rian ngan bik an pek cu Khrihfabu va zohkhenh kha si hmasa lo. Rian ngan bik nulepa an pek cu nan fale te Khrihfa nun ziaza ṭhanter hi si. Ka nu le ka pa, zaangfah ka nawl hna. Aho paoh hi Bawipa nih auhmi kan si dih. A rian ṭuan ding a kan auh dih. Kan ṭuannak hmunhma ai dang. Cheukhat cu pulpit kan kai lai. Sihmanhsehlaw hihi Pathian pulpit si lo. Pathian pulpit cu kan lamhnak hmun paoh hi Pathian pulpit si. Na lamh biknak ah hin Khrih tette ṭha na si bik a herh. Okay, mah khi kan rian hna lai. One, two, three, go. Paul nih a timi cu kai phorhlawt dingmi cu Khrih le a vailamtahnak lawng hi si ti. Ka nu le ka pa hihi rak hmang ci ce ti lo ci. Ka fa na sual tuk le mam tuk hi cu hell tlaknak si. Ka fa na ṭha le na dingfel cang mah cu van kainak si. Makha Jesuh Khrih thawngṭha na thurhnawmhter cu. Tuahsernak in van kai le tuahsernak in Pathian lungton a ngah ti khi a lo cang. Jesuh Khrih thawngṭha cu mah ti khan rak thurhnawmh ti hlah. Ka fa, nang cu misual na si. Sihmanhsehlaw na sualnak vialte vailamtahnak ah an ṭawlpiak dih i cucu na nunnak te na zumh si ahcun van na kai lai. An piangthar rih lo a si ahcun cucu a si khawh chung in caan na ngeih paohpaoh ahcun telh khawh peng i zuam. Mah khi an ngai rua lo na tinak khin tampi kan nun kan kan hna a lutmi cu kan thinlung te khin a caam te ko cu a caam ko cu. Psychology an cawng i maw ṭhep khuai khi ti khin va ngai hmanh u law nu ka si nu ka si nu ka si nu ka si ti khi i chim peng seh law mah kha zan khuadei na ngeih si ahcun a thaizing ah hin nu ziaza khi a chuak deuh ti na dawh si cu. Thaizing khin na kut ti na cawcah mi khi ti hna khin na cawcah deuh tawn cu. Amah khi mu ve lo mah kha a cawcah mi kha ka sawi hna ka si loin psychology a hmaan takmi so. Tahchunhnak mah ruang khin psychology an cawnmi cu thlalang nai bih bak hin nang cu paral ṭha na si, nang cu muidawh na si tiah nanmah le nanmah vai i chim u law mah nan chimmi lila kha nan i zumh lai timi khi a hmaan taktak cu. Cu si lo i ai nanmah bantuk fa hna cu hitin hna nan sik sual ahcun a poi taktak lai. Cu nak in cun Khrih thawngṭha he tampi chim khawh i zuam u. Okay, kan van lan thawm hna lai. One, two, three, go. Ah, zeitindah Bawipa he thlacam nun ngeih a si timi kha chim bak hna law, a piah zong piah bak hna. An thawh hlan ah khin na thlacam aw hna khi nan fale nih rak thei cang hna seh. Kei ka thawh hlan in ka pa thlacamnak hi kan rak theih peng cu ka nu le ka pa thlacamnak. Kan ih hnu zong ah hin nu le pa thlacamnak hi kan theih caan a tam tuk. Mah kan philh khawh lomi cu si. Thlacam nun hi chimh hna, piah hna. Tuten khem ah nan fale thlacam an ṭih tuk. Kha dah roza thlacam lai ka ti le auh an harh ning cu point nan hmuh lai ka ti hnu lawng ah an dir. Point pek lawng ba thlacam cu an dir cu. A ruang cu an zah cu. A ruang cu a fiang mi cu nan fale kha thlacam ning kha tam deuh cu nan rak cawnpiak hna lo khi si ko cu. A chia cu nan cawnpiak lai na an ning zah deuh zong si kho men. Sihmanhsehlaw rak cawnpiak deuh tuah hna u law tiah van sawm kan duh hna. Okay, mah khi van rel usih. One, two, three, go. Ah, phone zoh ning piah ti hna hlah u. Nan fale phone dek hlah nan ti nan mah bak i lai hna to ti nan i deh cu hin. Kan nu le te selfie an thlak le live nan thlah ah hei tam ve ning ka nu zong ai tel ve. A caan caan thlah hi cu ṭha ko. Atu le lek thlah dah cu hau lo. Sikolo maw? Cunak ahcun Bible nan rel ning hi chim ne cawnpiak le piah khawh i zuam tuah hna u. Okay, van rel rih tuah sih. One, two, three, go. A biapi tuk. Mai fak tuk in anmah zong ka cawnpiak hna. Nan hawikom hi a biapi tuk tiah ka cawnpiak hna. Ke ka van tahchunhnak ka van lak tuah lai. Cungpi, come here, Cungpi. And let's have pumrua ṭha deuhmi kan herh hna. Okay, now nang kha na pumrua ṭha bak mi si kha van dir tuah nang kha na min ka thei lo. Ra kha. So please stand here. Go over there. Let's have no, no. Can you come, Grace? No, you're shy. Then let's have. Can you come help me? Yeah, come on, just help me, please. No, can you help me? Come on, Thong Tha. No, you want to help me? Nangmah kha ral tha min si kha lam len min si ma nangmah kha. Han so fa deuh te. It's okay. Then how that fa mi? Okay, Solomon, come on. Nangmah kha ka ka hman pek mi na si kha nang cu na ṭih lai lo. Right, come on, Solomon, help me. A ka thim hnga maw ti khan a ka bih den cu tu kha. Ai wah ngai ma he. Okay, stand there. All right, one more, and I need a strong person who think they can take on this guy right here. Okay, come on, Avan. Zo ka cawnpiak mi hna cu mah hi si. Hawikom ṭhalo hi cu Pathian lei kar hlanak an dawntu cu a rannak in hrial u tiah ka cawnpiak hna. An min tiang an min tiang ka ṭialter hna. Nan hrial a haumi minung ṭial u ka ti hna le a rannak in hrial u ka ti hna. A ruang kan fa kan nau le te cu zoh hmanh thlarau lei ah bawhte lawng an si rih hi. Hi thlarau lei bawhte a simi nih hin hi tluk i sualnak ah puitling cangmi hi mah hi ka van ṭhial piak tuah hna lai aw. Thlarau lei bawhte a simi nih sualnak a puitling cangmi Pathian lei hruai timi a har tuk. Cu nakin cun hi pa nih hin hi hi cu hika lei a hruai ko lai vawlei lei ah. Okay. Hold hands. Okay, pull each other as hard as you can, okay? One, two, three, go, pull. Come on, pull him harder. He. A foi tuk. A ti cu hi tia te lawng an si rih cu he, hi tia te lawng an si rih. Cun an komhmi minung he rak i ralring pi ve hna u law. Ah, hi cu an min nan chim lo hmanh ah kana ka fa. Hi bantuk a tuahmi hi cu a si khawh cun hrial khawh i zuam. Lamhlat in cun chawn ko hna nain hi bantuk an tuah caan ahcun a rannak in hrial khawh i zuam. Cun nan fale te hodah an komh, pumhnak te hna khin a thli te an chok maw chok lo ti hna khin ngiat khawh i zuam tuah ka nu le hna, kan pa le hna. Nan fale khoika dah ai pum taktak maw? Ai pum ah bia ngai maw ti zong khi a thli te nan misir te khin a ngiat khawh rak i zuam tuah u law. Nan pawng te an ṭhut lo si ahcun. Okay, an puitling pah cang. Hi a puitling mi pa zong he hi pa hin cun ai thari lo cu he zo he. Okay, pull each other. One, two, three, go. A tha lo. An puitling hnu tu ah hin cun an komhmi minung a biapi ti lo hi cu. A puitling cang ah hin cun. No, don't pretend. Kha na thazaang ti ka chuah tuah. One, two, three. Velo si tuah seh. Siangngakchia lawng te ka van fian hna le kan siapa te ka si tuah seh he. Amin ka van philh cu. Lele, sia lele, come on. He a puitling cang bak mi si he thlarau le a puitling mi. Sia lele he ani zom tuah lai. Don't let him win, okay? Ha, one, two, three. Sia lele. Fucking dokcha. Come one more time, one more time. Na tha van i chuah tuah. Na tha. One, two, three. Kai lawm ko pian piak hna sih. Thank you. Thank you, thank you. Thank you guys. An puitling hnu hin cun a poi lo. An puitling hnu cu a poi ti lo. Na an puitling hlan lo cu an komhmi minung he rak i ralring hrimhrim hna. An puitling hnu in cun a sual deuhmi kha va kom hna seh. Ka fa kha amah va kom deuh tuah. Ani khi mission bantukin i ruah tiah kan fial khawh hna. An puitling hlan lo cu kan i ralring lai. Okay, mah kha van rel rih tuah usih. One, two, three, go. Zeihmanh nih pumh caan hi dot hna hlah seh. Khakha a biapi tuk timi hi rak chimh peng hna. Nan fale hi kan homework a tam tuk an timi khi tam deuh cu hrokhrawl deuh si cu. Mah an homework a tam tuk mi khi last minute an hngah ruang ah dawh tam cu mah khi. Mah kha si ko lo mei ka nau le cu ma si lo. Ka homework a tam tuk tiah an in thlen mi hna khi phone te hna na si pathum an dek ko. In thleng ve ti hna hlah seh mah kha. Thleng ti hna lo nan nu le nan pa kha. A ruang cu pumh cu nazi pahnih pathum te lawng si. Nan nih hna cu minute 15 e nan kal khawh dih. Pumh cu rak tlolh bak hna hlah seh. A ruang cu pumh tlolh ah hin cun thazaang a der colh ko. Voikhat an tlolh ahcun voihnih an voihnih voithum an tlolh ahcun sawm khawh an si ti lo. A voikhat tlolh hrimhrim. Tahchunhnak ah final exam a biapi tuk mi camipuai um hna si cun phundang. Khadah lo khin cun pumh hrimhrim rak kalpi pang hna. Amen. Okay, kha va khe van rel rih tawn hna seh. One, two, three, go. Oh, an ngai taktak maw hal hna. Sunday an i pumh tikah, Sunday suan kai tikah kha ka fa zeidah nan cawn? An cawnmi kha in chim ve hna seh. An chimh khawh lo si cun kha ka fa note ṭha tein naa ṭial lai le ah ve lo note ṭha tein i ṭial law hmaizarh rak ka chim te. Mah kha tuten camp dih kha nan tuah ko lo mei nu le pa hna? Nan tuah maw? Nan fale te an cawnmi kha nan hal hna ko lo maw? Yes or no? Nan nu le nan pa nih an hal hna ma? Raise your hand if your parents ask you what you guys learned at camp. Raise your hand if you did if your parents did not ask you. Okay, good job. Last, I think this is last one. Okay, last one. Mah kha kan van rel hna lai. One, two, three, go. Mah hi a biapi tuk. Minung kan i ṭhithruai ning aa dang bantukin bawhte, ngakchia, puitling kan ṭhithruai mi aa dang bantukin thlarau, bawhte, ngakchia le puitling ṭhithruai ning aa dang. So a donghnak bik ka van langhter tuah lai maw? Lucy, come here, Lucy. And then Sophia, come on. Sema Anisui, come on. Mah hi nikum zong kan piah cang hna rua tiah ka ruah. Piah ṭhan ta ning. Ah hin nakin fa deuh ka na. No, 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 na ra fo maw? You want to come? No, no, blessing. Come on, blessing. Okay. Hey, ma pali his to sa. Okay, kan dir he blessing. Zom han camp an dih le cangka in an thlarau kum cu hi tiat te lawng si he. Hi nakin a ngakchiat deuhmi kha na mitthlam ah cuanter i zuam hmanh u. An ek an i ceh zongah anmah ten fim an thiam lo. Nang cu na thiam cang ko, nang cu na thiam cang ko. Example, example. Ka zoh ning ka pin ko tuk. Just example, okay? Rawl tu an hau. Anmah ten thil an tuahmi an fim kho rih lo. An tluk tikah anmah ten thawh an thiam rih lo. Tikah hi pawl cu nangmah bak nih thlarau ti rawl na tuh bak lai. Ai chuah suah zongah na bawmh lai. Kan hoi va ka zuta mano thlarau lei an tluk nak hnga lo an tluk caan a bawhmi si loin an tluk nak hnga lo a bawmtu si usih. Yeah. An tluk ding bawhmi si loin an tluk nak hnga lo bawmtu si hna usih. Bawhtu si loin bawmtu si hna usih. Hihi zohkhenh an hau. Zohhmanh ka nu le ka pa hihi maw ah ya camping le crusade via cun eh sia sailo via cun Satan sung hna na ti len atu via cun ka chimh na ngaih lo. Ya na kut thlir mi kha ka na chia biafak na ti cun hi aa teng colh lai. Kha bantuk biafak le biaki rak ti citcet hna lai usih. Tute le hi ka hma an rak rat mi te hna kha anmah tuknak ah rak hmang hna u ma kha an i teng colh lai. Hi cu sik awk zong an ṭha tuk rih lo. Thazaang pek kha biapi tuk thlarau lei ah khin mu. Te cucu thazaang na pek nangmah nih rawl na tuh nangmah nih na cawm na zohkhenh i cun hi tiat a si cang lai. Hi tiat cu amah tein rawl ei kho cang. Sihmanhsehlaw tuh a herh caan te um. Na tuh lai, mah tein ei lai. A eimi kha amah ca a ṭha maw ṭha lo ti zong kha thleidan kho rih lai lo. Te khan nangmah nih khan thleidan khawh piak nai zung kha ka fa hitin si lai mu thawngṭha cu mah hi si Bible cu tin a kal ti cu tin si tiah cawnpiak thlacam ning zong mah tin si Bawipa kha ṭha tein hawi le kom bantukin na chawnh lai thangṭhat tikah na ni lai lo mu tin ha kha na cawnpiak ve ko lai nain amah kha na tuahter ve cang lai mai cu cu thlarau le a van ngakchia nain a puitling cang cucun tlawmpa te a van puitling deuh cang lai hi cu hi hi cu sik ngah cang Ziah nang cu rawl thlacam hna na kal nain ihphah na tu tiang na fim lo nangmah ten. Ziah worship hna na sak ko nain nu le pa chimh na ngaih lo. Mah na sikmi kha atu cu cohlan zia thiam cang lai mai cu. Kei zong mah tin ka nu nih a rak ka sik bal cu. Salo ya rawl thlacam na kal peng na ihphah hmanh ai fim bal lo. Na rawl thlacamnak khi kan zum lo a ka ti cu. Khi tiat rak si ding lo cu ka teng colh rawl thlacamnak ka kal ti hnga lo. Na ka puitling ve cang ahcun aw si hrim thla hna cam peng hna i inn hna fel lo hna cu a sullam lo mi si tiah tu tiang zong cu ka hei fel thlu lo na khan ka si khawh thawk tein kai zuam ve. Hi cu a puitling cang he. Hi a puitling cangmi cu rawl tuh zong a hau lo, ve zong a hau lo, zeihmanh a hau lo. Rian fial bak si mai cu. Rian na fial lai. Zei rian dah na fial lai? Hi tiatte minung ṭhihruai dingin rian na fial lai. Kha nang cu na nau le kha thlarau lei rak zohkhenh hna. Nang cu Khrihfabu i pe law a tlau cuahmah mi khi thlarau an tlaih khawh i zuam hna. Worship va hruai hna. Choir leader va ṭuan, Sunday school siamah va ṭuan, sia va ṭuan. Mah kha a kal ding bak cu si. An dirhmun zoh khawh i zuam law, zoh thleidan khawh i zuam law, mah an dirhmun hoih in Thiang Thlarau nih cawnpiak khawhnak fimnak in pe ko hna seh. Kubiang piak hna usih. Okay, zaangfahnak te nan phone van chuah kan nu le kan pa hna mah he nan fale te rak cawk nan fale te kha rak caw te ka timi hna sila ni le tangka ngei lo le nan nan rak cawk piak hna lai. Nan cawnpiak nan cawnpiak dingmi hna cu mah hi si. ESV Study Bible ti si mah he. Atu hi ka hin nan Christian bookstore kha zei min kha Khurong Khurong Christian bookstore um le maka khan 40 an hauh lai. Hi zeidah si ti si cun Bible an theih lomi a tanglei khin hrilhfiah khi um ko cu study Bible. Mah kha a tanglei khan rel lai i mah an relmi kha an theihthiamnak ding caah kha a ṭha tukmi si. Ani cu Lai holh nakin Mirang holh an thiam deuh. Nain hi hi cu upa deuh caah a si lai. Hi velo kum 8, kum 9, kum 10 ca cun si rih lai lo. Kum 12, kum 13 i cung ngei deuh ca khan si lai. ESV Study Bible le hi hi pahnihnak ah NIV Life Application Study Bible mah kha van thla rih tuah. Hi pahnih a rannak in rak cawk piak hna law a rel zong rak rel taktak hna seh. A caw cangmi nan um maw? Who already bought this? Oh, you guys didn't ask your parents? Okay, I told you guys to ask your parents, right? Hi zong hi 30 man si. Phone hmanh 800 man nan cawkpiak khawh hna si cun Bible an thlarau nunnak ṭapnak ding ca i 80 man te cun nan rak cawkpiak khawh hrimhrim lai tiah ka ruah. Minute 20 lawng bak aa hlat. Kurang an ti le Christian bookstore Amazon zong ah ca ngah. Hi pan hi hi mino ca cun a ṭha bikmi si tiah ka ruah. A pakhatnak cu Bible sullam a cawnpiak hna. Hihi cu zeitindah na nun lai ti a cawnpiak hna. Life application. Cucun ngakchia tlangval deuh atu cungpi te pawl ṭhi Solomon te ṭhi ca hin hihi a ṭha tuk. Hi atu tiang an tu ahcun mino pawl nih an uar bak ngakchia nih an uar bak mi si. The Action Bible an ti le khi atu lio i Avenger bantuk in khin Bible khi comic book bantuk in an ṭial i Bible story khi an uar tuk. Khua pakhat Monmouth a khua min ka van philh. Monmouth maw si oh Illinois ah khua pakhat ah kum 8 kum 9 te si. Hi Bible hi a pa nih a cawkpiak. Cawnpiaknak thlara camp kan tuah hnu khan hi Bible a cawnpiak le thlaruk hi Bible a rel hnu bak ah a pa sinah mu kum 9 kum 10 te pa cu ka pa Khrihfabu hmai ah thawngṭha chim ka duh a ti cu. A pa khuaruahhar tuk ka fa na ngakchia tuk rih Khrihfabu hna hmai i thawngṭha chim ding dirhmun na si kho lo ee a van ti le si lo chim ka duh ko. Bible ka relmi a nuam tuk a ṭha tuk nu le pa nih nan theih a herh ti. Mino pumh bak ah thawngṭha chim an fial le minute 20 bak mirang holh in a chim. A ruang cu a theihthiam cang. Bible kha anmah le uarmi hoih in khan an van tuahpiak hoi. Action Bible an ti. Mai tlangval ca a ṭha, nu pawl cu an uar lem lai lo. Le hi zong hi ṭha ngai kindergarten ṭhi ca cun hi tunai blessing te pawl kum 7 kum 6 ṭhi ca cun mah zong hi ṭha ngai. Atu lio i khi YouTube i an zoh pengmi cartoon bantuk khi si ko cu. Mah kha ca in an rel lai. Alright. Donghnak bik ah mah he van rel tuah hna usih. Nu le pa hna, nu le pa lawng. One, two, three, go. Ah, cu rak philh vel sit ci ce ti lai ci. Na fale hi an zulh awk lam a simi hi cawnpiak hna, sihmanhsehlaw nangmah nih zulh philh ve hlah. Donghnak bik mah he van rel tuah hna usih. One, two, three, go. Amen. Bawipa nih duhthimnak kan pek. Bawipa duh ning in innchungkhur khar kan dirh lai maw dirh lai lo timi hi a donghnak ah challenge kan duh hna. Tuzan cu minute 10 caan ka van luan deuh rak ka ngaithiam u. Kan thok a tlai deuh ca khan si. Kan dihlak kan van dir tuah hna usih law. A zaangfahnak tein worship team kha cung rak kai law worship hla kan san hna lai mu.